Moni ndine chake. Muliuli lero tikupita dziko la India dziko la anthu othitikana kwa basi. Anthu ambiri nde kuli anthu olemera zosaneneka zija nde kulino anthu osaukitsitsa zija zosagwirizana zija kuti makhalidwe ake osadziwika kunena osamvetsetseka kuti zimayenda bwanji kuti anthu ena kulemera kwa nkhani pamene ena kusauka kwake kochita kukanika kufotokoza komwe. Ndiye nkhani yathu ikutitengera kwa mtsikana uyu dzina lake Jasmine Carr. Jasmine mu chaka cha 2021 anali zaka 21. Atana mtsikana olimbikira kwambiri, ocheza, mtsikana wabwino kwambiri. Amachoka ku banja lochita bwino ku Indiako. Nde makolo ake anamutumiza ku Australia kunena akaphunzire kumenekoko. Nda anapita ku university kumeneko anayamba kutani kuphunzira. Nde klasi momwe analimo anali ndi mnyamata wina wake dzina lake Tarikjot Singh. Ankangocheza bwinobwino ngati mene amachezera ndi wina aliyense koyamba, koma kenako anapeza kuti anayamba naye chibwezi Tarikjot uja. Atayamba kumene chibwezi sipanatenge nthawi, Jasmine anazindikira kuti mamunayu ndi otopesa zochitika zake. Nthawi zonse asacheze ndi anzake amakwiya. Akakumane ndi anzake amakwiya. Chilichonse amampanga control. Usamapange izo, zipanga izi. Ola akangwerekeza kupita kuti akakumana ndi anzake, azingomuimbira foni, zibwererako. Ndiye amagazo chibwezi chokha chirizi yavutika chonchi. Chibwezi sojonera kuti chinayi chisanatenge nthawi yayitali kwambiri. Nde Jasmine anayamba kumaziona mwantundu wina. Zikumveka kuti akutana auza makolo ake za Tarikjot. Makolo ake sana mukonde Tarikjot iyo. Abale ake a Tarikjot amanena kuti sana mukonde chifukwa chonera kuti anali osaukirako kwawo. Kumene amachokera ku India, apapa komwe anakumana ku Australia. Nde chibwezi chicha chikupitirira mene amavutira Tarikjot chilichonse kumpanga control. Koma akuti Tarikjot amamukonda kwambiri Jasmine. Kwambiri moti kwa iye amati nkazi amene azamukwatire ndi ameneyo. Mpaka na amapanga maplano kuti ndifuna kumukwatira. Pamene Jasmine amaona kuti control iyi there's no way ndingakhale ndi mamuna ngati uyu. Ndi munthu opsinja kwambiri. Akuti mafoni pa tsiku kaya kangati kumafuna kuti tsiku lonse liduse akuyankhulana ndi iyeyo. Chilichonse basi chikhale chokhudza iyeyo. Nde Jasmine mu January 2021 anamuuza Tarikjot kunena kuti ineyo I don't think kuti chibwezi ndinuyo ndingapitirize. Anathesa chibwezi chicha. Nde Tarikjot anavuta. Ma message, mafoni, uchonde, tibwererane, usandisiye. Nde anaona kuti Jasmine uja walimba mtima. Nde atalimba mtima, anayamba kumuopseza. Anayamba kumamuuza nena kuti ngati kulimba mtima kundisiya, ndizipha. Anaona kuti nanji atangoyamba zimene zoti ukandisiya ndizipha. Mpameneno anaona kuti Jasmine uja anamvesesa kuti mamuna yidi sini malaku isangwa chabe. Jasmine ananena kuti no, sindikufuna. Tarikjot anayamba nozonena kuti Jasmine uja akapita kuntchito, amagwira ntchito ku elderly home kwina kwake ya Southern Cross. Amadaba onena kuti akangoyang'ana pa window chonchi akumuona Tarikjot uja wayima poteropa kungoyang'ana ku home kuja. Akapita ku nyumba akati asuzumire pa window amuona Tarikjot uja uyo anayamba zomampanga stock. Ni ma message, mafoni, komanso kuyamba mpanga stock. Akati achokepo ndi anzake akucheza akutani acheuke chonchi auna poteropo pa ima Tarikjot ankumuyang'ana. Kenako ma message anasintha. Zinasiya zomati ukapanda kubwererana nane ndizipha. Anayamba kunena kuti ukapanda kubwererana nane ndi zomwe zitakuchitikirezo zako izo. Anayamba nokumuopseza iyeyo. Nde zinazamuopsano kwambiri Jasmine anapita ku polisi. Anakapereka police report kuti naye munthu andipanga stock ndipo andiopseza. Ndi chibwezi changa dzina lake Tarikjot Singh ndipo ndatopa nazo. Nde apolisi anapita kwa Tarikjot uja anampatsa warning. Nkumuuza nena kuti zithe zisapitirireso, zikapitirira tikumanga. Tarikjot uja ananena kuti okay chabwino ndasiya. Khala panadusa 5 weeks. Kenako anzake Jasmine anadabwa kuti sakumpanga reach, kuyesera kumuimbira mafoni, kuyesera kumutumizira ma message sakumpeza. Kenako anaimba foni kuntchito kwake. Akuntchito akunena kuti Jasmine tikudabwa nafeso sanabwere kuntchito lero kuti matiti zamba fufuza kuti zokhala bwanji. Kuyesera kuimba kwa abale ake saonena kuti takhala tsiku lonse osayankhulana naye, tayesera kumuimbira kumutani sakuyankha. Nde Jasmine amayankha pompo. Akapanda akangomisa amakupanga call back. Nde tikudabwa kuti chachitika ndi chani. Nde nthawi yomweyo sanachedwe anathamanga kupita ku polisi. Anakanena ku polisi, apolisi sanavutike kwenikweni chifukwa chonena kuti panali kale police report kunena kuti pali munthu uyu akumpanga stock. Nde apolisi anapita straight kwa Tarikjot kukamutenga kuti iweyo
munthu wasowa, munthu anapereka ripoti kunena kuti iweyo mampanga stoku tinakupasa warning. Ukudziwapo chani? Koyamba nani wati sindikudziwa china chilichonse, sindinamuone, sindinakumane naye. Kenako anamusiya tsiku limene next day anakamtengaso kumpangaso question ulendo wina uno nkunena kuti ayi chabwino ndinali naye koma wamwalira. Ndanamufunsira wamwalira bwanji, akuti wazipha. Ndakuti ndali kuti akuti ndinakamugwirira. Tinapangana kunena ripoti tikukondana kwambiri tonse tingofa basi tifere limodzi, komano after iye atazipha ine natani nachita mantha ndenda sintha maganizo ndinamugwirira. Apolisi akuti mutionese kumene ali. Iye akuti koyamba amajowajowa usanena kunena kuti ali kuti. Kenako anatani ananena kuti okay ndikuonesani kumene ali, koma kungoti mutu wanga sikuyenda bwinoyi, mutu wanga wakhala usayenda bwino futi iye anandisiya. Mangu akula zosadziwika bwino, koma eventually anatenga apolisi kukawasonyeza pamene anamugwirira. Kunali kutali 5 hours away. Anapeza pomwe anamugwirirapo, anamufukula, anampeza kuti mikono inali yomangirira, miyendonso yotani yomangirira. Panali patangotha tsiku limodzi kunena kuti anagwiriridwa for 1 day, nde sipanathe nthawi yayitali kwambiri. Anatenga thupi lake la Jasmine uja kupita nalo kukaliyeza. Nde anapeza kuti pakhosi panali kuti wamucheka pakhosi, koma atamuyeza atapanga autopsy anapeza kuti chomwe chamupha sikuchekedwa pakhosi ya. Kuchekedwa pakhosi anachekedwa pang'ono, panali poti inali bala laling'ono kwambiri loti silikanamupha, koma atamuyang'ana m'mimba anapeza mwadzadza madoti ngati mukhosi musimu mwadzadza doti. Pamene anadziwira kunena kuti anangomumangirira sanamuphe, anakumba dzenje nkumugwirira ali wamoyo. Anafa chifukwa choti amapuma doti, akupanga struggle kunena kuti apume. Anabwira doti kupuma doti mpaka nakumwalira atamugwirira ali wamoyo. Ndanaona kuti inali nkhanza yoopsa kwambiri, cholinga chake chine choti amuzunze amukhaulitse afe imfa yowawitsitsa, ndipo anamufetsadi imfa yowawitsitsa chifukwa choti anamukana anamusiya. Nde Tariq Joti ndi loya wake anaklema kuti ayi ndine wamisala. Nde apolisi anafufuzabe nkupeza CCTV ya Tariq Joti. Nako anapita ku shopu kukagula zinthu. Machita kuoneka ali mshopu mucha kuyang'ana anagula chigubu china chake chachikulu, kenako anagula amayang'ana anakagula tomangiriri zomwe anamangirirazo, anagula fosholo, zonse zipangizo zomwe zinazofunikira kunena kuti akamugwirire. Ndi anapanga proof kuti si misala, munthu wa misala sangapange plan mpaka nakupita ku shopu kukagula zipangizo zonsezi. Uzone kuti ya ndikamugwirira nkusankha malo onena kuti anali kutali 5 hours away kumene anakamugwirira. Pomwepo anabwereka soga moto yanzake. Nde CCTV inamuchambula, inamuonesa kuyima kwathira mafuta ochita prepare kunena kuti akupita ulendo wautali kumene akamugwirira. Mtima woyipa unena kuti sunga ndisiye ineyo, undisiya ineyo bwanji. Nde anampanga sentence to life in prison Tariq Joti mu chaka cha 2023, chaka chatha chomwechi panopo akadali in prison. Nde ndinkhani yoopsa iti kuti Jasmine anakupanga tsoka, koma nzeru zake sizimamunamiza. Anaona kuti mamuna uyu ndi oyipa, mamuna yakhozo ndipweteka, amene anachita let down ndi apolisi chifukwa chonena kuti iye anapanga mbali yake kuti atamuona kuti ngwachabe anamusiya. Kenako anakachita report ku polisi. Apolisi ndi amene amayenera kumuteteza koma sanalandire chitetezo. Nkhani yongomvetsa chisoni, nkhani ya Jasmine Kerr. Zikomo kwambiri.